Un siudadano preokupá ku a entregá un petishon públiko, un karta habrí na Minister di Salubridat Públiko pa motibu di señalnan di korupshon i falta di bon maneho. Mi a mi a hasi esaki a base di Landsverordening Openbaarheid van Bestuur, ku ta transparensia den bon gobernashon i kaminda ku mi ta señalá ku e manera mas efikas pa nos kombatí korupshon ta transparensia. Esaki Banko Sentral a bisa repetidamente i p'esei tambe mi ta hasi un apelashon, un karta habrí ku minister i a hasi vários pregunta, entre otro mi a menshoná preguntanan tokante konflikto di interes entre AZV Hospital di Aruba, HOH i IVA riba vários puntonan ku mi ta elaborá den mi karta. Number 2, e proseso di tuma keho dor di IVA, ku falta transparensia, base legal, forma pa yuda pashèntnan i tambe kiko ta wòrdu hasí pa yuda e pashèntnan. Parti number 3 ta e kalidat di kuido via maneho di AZV, unda e publikashon di maneho di AZV ta keda, kon minister ta bezig ta perkurá ku AZV ta keda transparente, sostenibel i kon ta kombatí konflikto di interes den e organisashon. E punto number 4 ta Directie Volksgezondheid i Prevenshon, DVG, ku e último añanan nos ta wak hopi programanan ta wòrdu hasí, pero no ta duna kuenta na pueblo kiko a bai bon, kiko no a bai bon. Kompartí ku stakeholders kon nos por bai mehorá e situashon. Nos tin un salubridat públiko hopi malu, un salud di pueblo ku no ta bon i ku nos mester aktua awoki pa e siguiente generashon tambe. I p'esei nos ta pidi un transparensia kon nos ta bai logra fortifiká pa nos pueblo, pero tambe pa e hóbennan i muchanan.